Een scheenen Owent, Gott sie met junt aula. Ekj frei mie, daut ekj die bejreessen kaun. Ekj frei mie fa jieda eenen, dee deelnämen deit aun CWJ, Christliche Weltwiede Jesellschoft. Ekj frei mie, daut du horchen deist un daut du nieschierich best, daut du fa eene Uasoak en eene Grupp bennen best. Un weetst du waut? Ekj weet nich, woo väl Joa trigj, oba veleicht säwen ooda soo, dan wia ekj uk mol soo. Un ekj wia gaunz jäajen Gruppen. Un ekj wull nuscht to doonen han. Ekj haud sea schlajchte Erfoarungen von en eene Grupp sennen, wua mie daut sea lang nich stemmen deed. Un dan wort ekj mie eenich, ekj wia gaunz foadich met en eene Grupp sennen. Un ekj wia uk nich mea. Buta en eene Kjoakjengrupp, jo, oba nich besied daut, noch nich. Un weetst du waut, du must waut gaunz Besondret mank komen, daut ekj soo spieren deed, Gott wull, daut ekj en eene Grupp metschaufen deed. Un daut es wuarom ekj en eene Grupp nenkjeem, krakjt hia en dise, dee heet dan aundasch. Un nu heet dee Troost un Hopninj. Un dan heet dee aundasch, oba noch emma sie ekj krakjt en deeselwje Grupp. Bloos nu sent wie eene väl jratre Häad, wan ekj junt wudd Eenselheiten vetalen, woo soo daut wie soo wiet jekomen, daut ekj haud aunjefongen, junt wudd daut veleicht sea wundren un daut wudd uk sea lang dieren, bat ekj daut aula jeexplaint haud. Oba väl haft Gott beschekjen kunt un ekj ha wausen kunt aun Gloowen un ekj sie froo doatoo, daut et soont jejäft haft. Bloos daut es foaken met eene Grupp soo, daut es nich emma jlikj interessaunt. Un daut es je met eemol krakjt soo, een Dach es eena aundasch aus dän aundren Dach. Vondoag hab wie hia een gaunz besondra Aufschnett wada. Wie sent hia noch emma mank de Wunda Gottes, waut Gott jedonen, waut Jesus deed, aus hee opp de Ieed wia. Daut latste Mol, aus ekj to junt räden deed, dan stunden wie doaräwa, daut hee en Gadarena wia nenjegonen en dee Staut un haud doa eenen Besätnen jesunt jemoakt. Un daut de Menschen sikj ferchten deeden, aus see daut sagen, daut dis Besätna, veleicht een Noakja, veleicht nich een feina Mensch, daut hee nu opp eemol jekjleet wia un hee wia venenftich, sajcht daut doa, un wia doa bie Jesus. Un de Menschen ferchten sikj un see prachaden uk, daut hee doa sull fuatgonen, un hee jinkj doa fuat un jinkj no aundre Städa un deed doa groote Dinja. Wie haben hia mearere Dinja utjeloten, oba vondoag sent wie bie eene Städ, daut es bloos fuats daut näakjste Kapitel, Markus Kapitel 5, wia wie latst. Vondoag sent wie aun Markus Kapitel 6. Latst wia wie 5, un vondoag sent wie 6. Un doa well wie ons een poa Varschen läsen un seenen, waut es doa fa een Wunda jepassieet, ooda es doa irjentwaut, wua wie sellen ons een kjlien bät noda horchen un dan wada en onse Omjäwunk, en onse Famielje, en onse Kjoakj un aun onse Metmenschen äwa nodenkjen. Markus Kapitel 6, Varsch 1, doa sajcht et soo dit: Jesus veleet doa un hee haud jrod een Kjintje, een Mejalkje, jesunt jemoakt. Un daut sajcht doa, wan wie een trigjblädren doonen, daut de Menschen bleewen nuscht waut aun äwa, aus bloos staunden doaräwa, waut et jejäft haud. Weetst du, bie ons woaren uk foaken Kjinja krank un dee woaren jesunt un kjeena staunt. Wie jäwen bloos de Doktasch de Ea, dee haben daut mol de rajchte Medizin jejäft un nu es et jesunt jeworden. Un donmols wia daut sest waut. Doa haud Jesus dee jesunt jemoakt un am traft vondoag noch emma deeselwje Ea fa aules. Markus Kapitel 6, Varsch 1. Jesus veleet doa un jinkj met siene Jinja no siene Staut, wua hee tus jehieed. Nu jeit hee trigj no Hus, doch woll no Nazaret. Un aus de Sabat kjeem, funk hee aun, äare Judenschool aun, hä? Un aus de Sabat kjeem, funk hee en äare Judenschool aun to lieren. Un väle, dee am hieeden, staunden doaräwa un fruagen: Waut, wua haft dis Maun dit häa? Waut es dit fa eene Weisheit, dee am jejäft worden, dee am es jejäft worden, daut hee soogoa Wunda doonen kaun? Es dit nich de Holtoabeida? Es dit nich de Maria äa Sän un de Brooda aun Jakobus, Joses, Judas un Simon? Sent siene Sesta nich uk hia mank ons? Un see stieeden sikj aul wada äwa am. Es aul wada krakjt soo wiet aus ieescht. Un dan dit Varsch 4, doa mott jie wada jun Highlighter, jun Jila ooda jun Marker nämen un jun dit hia moakjen, Varsch 4, 5 un 6. Daut sent Wieed, waut Jesus jesajcht haft. Jesus säd an: Een Profeet woat emma jeieet, buta en siene Staut, wua hee tus jehieet, un mank siene Frintschoft un en siene ieejne Famielje. Un hee kunn doa kjeene Wunda doonen, buta een poa kranke Menschen de Henj oppläajen, daut dee jesunt worden. Un hee wundad sikj äwa äaren Ongloowen. Un hee jinkj en de Darpa un lieed. Hia well wie ons mol een poa Froagen froagen. Dan es eena von ons, eena von junt, bloos eena en eene Famielje, soo passieet daut, soo fangt daut Christenläwen aun. Eena haft sikj leiden loten vom Heiljen Jeist un haft Jesus aunjenomen un dan opp eemol dan well hee tus een bät waut doavon sajen un dan woat uk jestudieet. Ekj wunda von wua daut soo aules häa haft. Nu es hee eemol en aundre Kjoakj jewast, nu jleeft hee, nu weet hee aules. Nu vetalt hee uk aul waut hee fa Wunda weet un waut hee vestonen kaun un soo wieda un soo wieda. Ekj sie doa jewast, doawäajen räd ekj von daut, waut ekj erfoaren hab. Jesus säd dan to an: Weet jie waut? Een Profeet, daut es dee, waut doa waut sajen deit, dee, waut doa waut weet, dee, waut doa waut jelieet haft, dee, waut doa aun de Tookunft veleicht een bät wieda haft kunt nenkjikjen un soone Dinja. Dee woat aulawäajen jeieet aus bloos nich tus mank siene Metmenschen, mank siene Famielje. Woo steit daut bie mie un woo steit daut bie die? Waut hast du fa Erfoarungen? Wan du de eensja best en de Famielje, waut du hast Jesus aunjenomen, un dan doa tus mol räden. Veleicht best du de eensja, waut du Spott lieden mott, krakjt soo aus Jesus hia must. Veleicht best du uk deejanja, waut daut noch fälen deit, daut du daut selwje deist, waut de eena, waut du en de Famielje es, waut du aul hast Jesus aunjenomen. Un du staunst uk doaräwa, ekj wunda, waut mien Brooda ooda miene Sesta aules weet, waut dee en de Kjoakj lieren doonen, ooda wua emma han. Veleicht sent see bloos wua opp eene Owentvesaumlunk jewast un han doa väl jehieet, de Herr haft aunjekloppt, un daut es to Hoaten jegonen, un nu vetalen see doavon. Un weet jie waut, hia es daut wichtich un hia es daut schlemm. Un dan opp eemol, dan sajcht de Voda: Jie kjennen emma hia bie ons sennen, un daut hab ekj von gaunz dicht bie, daut et emma wada ons dit jäwen deit. Oba hia bie ons, doa räd wie nich von disen Jesus. Doa räd wie nich von Gloowen. Du kaust jleewen, waut du west, oba wan wie hia bie ons sent, dan sie wie stell. Von woona, von aul dise best du? Weet jie, waut mien Wensch un Jebäd es? Daut eene Famielje met Gott kunn aula toop jeistliche Leeda sinjen, un bäden un Unjahoolungen han ut de Bibel un mea un mea lieren un am änelja woaren un noda un noda no Jesus komen. Oba bie väle fält noch een Deel. De Froag vondoag es, woo es daut bie mie un woo es daut bie die? Mucht de Herr Jnod schenkjen äwa sien Wuat, äwa dit Wunda Gottes, waut wie ons hia han väajefieet, nodenkjen. Amen.